मोइना हारिबा खोगी सुग चटनबा लुप अमा दा असुक यामबा पैसा हंदकी 6.7 crore पिथोखी ना हाइबगी रिपोर्ट अमसु लेबनी अदुसु अदुम केनोदा मयामदा खे पब्लिसाइज तबुगी पोर्ट ओइना ले अदुगी मोतो व्हाई नॉट दे गो टू कंसर्न अखोगी प्लेटफॉर्म द कोर्ट चलगा सी पीरिसे सुसे एब्रोगेट तौबा तौदबरा हाइबगी अखोइना सोमने चिंगनरी गई असेंबली दे एब्रोगेशन तौबियो ओइना सेंटर दा थायना हाइरिङै मणिपुर गवर्नमेंट एब्रोगेशन तौरेना हाइरिबा लेङै तंजासिदा थोइबा मयामसिना ताए दे वांट टू कीप द पीपल इन कंफ्यूजन स्टेट मियाम से कंफ्यूज दे लेरगदी पावर पाइबा याम लाई अदगी मोगी खुदोंग चाबा तानबा याम लाई अदगी मखोइदी मणिपुर सिगी खन खंदबसु अदुम मानबगी एग्जांपल अमना लेरिबे इंडिया की मेजर सिटीज सिंग दा अयामना मखोइगी युम लेनदबसु यावद्रे हाबा पाव मुसु दुम तसेना अखोइना मदु पुथोरा अदि अदुम याम लेगरे अदुना सिगुम्बा मयाम से सिना अदुम ताए अखोइसिदा politiking तौनरगा ले what are the core issue they never care about the core issue because they never wanted to solve this problem aduna solve tauba pamdabagi mami ama ubasina core issue da makoi hena thawai yaude people's tea sidai sida confusion state ta thammabanina amaga tokhai leinaraga punjam do yadaba film da adugal chatkadaba lambi chatpa bhawta ngamoidaba film amada leibagi mawong da leiriyena तमो रिंकू दला सके तमो कोई तमनो जुम उबिरी ऐसे सीनियर जर्नलिस्ट एडिटर मोइना हाइतारे कोई यूजिक लेरी पॉलिटिकल पार्टी अनि जे ब्लेम गेम अमग सुम हुनरगा सुम लई हाइतारे कोई कोर इशू दे याम फोकस तौदबी जे मसी पॉलिटिकल लैंडस्केप तो होंग लाकदरो नत्रगा मसी करिगुम्बा कोई मणिपुर की असेंग इशू जे कोर इशू जे काउगी दरा मसी मतौ करमना कोई पॉलिटिकल पार्टी लीडर मैम पुनः बोथ रूलिंग एंड ओपोजिशन दा कोर इशू दा फोकस तौनबा करी हाइनिंग तमो याम चुमे मणिपुर हुजिक थोइबा इशू से मल्टीपल इशूज में आम थोकले हुजिक से कोर इशू होय कोर इशू जस्ट मागे स्ट्राइकिंग ओइबा अदुगुम्बा इशू मा कराय दगी थोले इनोयने येंगदुगी अदाइगी थीरकांदा मदुदगी मचा सुम पोथोरागा एवरी इशू हैज बिकम ए कोर इशू लाए हुजिकती हुजिकता कांग्रेस की अखोगी पॉपुलर हाइबिखिबा मयामदु चुमी अखोगी हुजिक थोइबा युमदा हंजनबा यादना लेरिबा आईडीपी सिंगी इशू नोंगई पाइबा कुकी आर्म टेररिस्ट सिंगना मितई द कापथरक नोंगई सिगी कंट्रोल तौब ngамदना लेरिबा सिगी इशू अदुदगी सिटीजन नम ओइना खोगी कॉन्स्टिट्यूशन द पीरिबा मागी खोइदा पीरिबा कॉन्स्टिट्यूशन द पीबा खोइदा हक सिंगदो मदुगी फंडामेंटल राइट्स न चिंगबा गारंटी तौरिबा खुदिमक्सी मफुंग फाना सिटीजन अमदा फंगनगदबदु फंगनबा ngamdaba सिगुम्बा इशू सिंगसे हुजिकी थोगलाइबा क्राइसिस सिना मरम ओरकांदा मथंग सुम मचा मयाम अमा पुलागा इशू खुदिमक एवरी इशू हैज बिकम ए कोर इशू हाइबगी अदुगी फिल्म अमदा अदुम तारकपगी मोंग सुदुम उइ हाइतारे मल्टीपल फैक्टर्स में अमले अदेदुदा हाइनिंग पोती अखोगी बोर्ड कांग्रेस सु ओइसनु अदगी बीजेपी सु ओइसनु हारिबा कोर इशू सिंगसिदा अखोगी इशू सिंगसिदा हाइतारे मणिपुर थोइबा इशू सिंगसिदा मसिगी इशू से लोसिननबगी अखोई करी तौसिगी हैबगी खन्नबगी पोट अमखक यावदबिदा ngसाइगी सोरिसी होय डेमोक्रेसी ददी ओपोजिशन की ख्वाइदगी चाव रोल अमखक्ति रूलिंग द मोइना तौरिबा सिंगदु असोइबा थीरगा असोइबा दु थिल्लगा ताकपा नत्रगा मोइदा क्रिटिसिज्म पीबा सिगुम्बा थबक मयाम सी डेमोक्रेसी द दम चटनै मसी यानै अदुगा इंडिया दसु हुजिक लेरिसे डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ना ओपोजिशन ना कंगा केनदा रूलिंग द मोइगी सी सोइबदगी अखोइगी संविधान द पीरिबा अदगी केनदा कॉन्स्टिट्यूशन द पीरिबा सिगुम्बा हक सिंग असे sections of the people of Manipur haitare India Manipur gi miyam India gi citizen section khara se sidadi mapung phana phangandre ka haibagi issue sing ase si lai sing se swai gi issue sing sida munna khal kanda adu kadai dagi thola ino ka haibagi pot si khanga kanda akhoi gi sigi pot se address tawr kadabane ba adu yam luri di Manipur se akhoi yelongai dagi hauna puari gi tangka kaya dagi hauna akhoi si pullaga amadi akhoi si awa chaitheng me ama thengna kanda Manipur si kai hidra adagi even Manipur si dagi akhoi si chahi taret pok tang thok pidana awana laidana adagi amu halaga amu laidana historical keno me ama journey me ama da laga sagat khiba sugma Manipur se masi akhoi apun mana ngaktana dum nga aga laeba adubu apun number to the sometimes hagai gi metan asi ba haigadra kanaguma khudong saba pamba kharana su adum masi kenogi kenosi yeknabagi misang chang hidabasu leitabana te for example
7 years devastation gi matamda akhoi gi sida leriba akhoi gi maitai gi ningthau oiningba kharana akhoi gi Burmese gi ningthau gi manaka chatlaga hairui haibuduni mokoina pannaba adu leiringai matamduda aduna maitai gi mission kaisu changitaba maitai mya amasu dum leitaba natte haib tare adaiduda sigi issue myam se lakpasida karigi damakta leiriba government sina issue da strike tawdri karigino hana hamba hek hobadagi thoglaiba issue sida loisindanaba hainabagi damakta kariguma akanba force ama sinaba ngamgidabagi maramse kari factor leibadagi no kari asonba leibadagi no haibsisu yam chauna hangba yaba wahang amaneba mas kainona akhoi chief minister masamakna haigiba akhoi security intelligence lapses leigi na haiba phongdokre well and good lapses leigre su phare adudagi di adugi matungda amuksu haigibasi akhoi kai haitare illegal immigrants sing popi antap khotat pasigi mayam sidagi tholakpani kolakpani kaiba mayam amasu adum haigre haiba singsi factor se machamcha togra hojiki leiriba sigi keno sigi against the issue sibu crisis sibu continue tawba pamba kangu sina de masigi issue mayam se paikala ga hairi khudingi masidai sida moigi group se sagalakpa nambagi pot ama chatleba aduga somda political gi magi keno du party du gi natragana government du gi ngakthok na bu honnabada pot mayam ama sum ama muk ngang ama muk hai tawsidi aina muk pandraga su mayam na loin khangna lorabani parliament na home minister na kari haigi adagi keno dana kari haigi television interview dana haidu su amaneba hoi chumme chief minister na haibi wafum ama kakta chumba ama kaklei hoi mana adugi poto intention da atopa interpretation da haira magadi khangde ko ado akoina aina uba interpretation ama kakta mana haiba da chumba se kaino se crisis ma di spark to se akoi gi court ki directives tuna ST demand gi matang da tawbadugi against the chatkiba rally duda gi numitu dagi haune spark to kibani haibada mana adaida chumba masulei adubu kitang khandurugadi aduna su adum chumda busai maramdi adugi mamang April 28 ta jim thugaibagi haktakta yam chawba akhoi gi government sigi against iho masu adum leihibani adumasu adum khangadabane ba ado sigumba mayam si laga ko kano macha mayam si sina sigini adagi popi cultivation gini nataga ST demand gini muk hai adai amagi kano dagi muk tholakpani muk hai illegal influx dagi ni muk hai adagi FMR chatnaram badagi ni muk hai ado FMR lokthoi haraga su muk FMR adum lei another form of FMR adum thammi sigumba mayam se leiriba singse masi solve tongnadabagi damakta keno amakak way forward amakak akoi si changjan ba chummi haibagi khongthang ama hoi akhoi da haidoktrasu ye miyam da se government gi thabak ai se secrecy su khara togdaba yadabnina secrecy da tawraga su visible oiba pot khara loisannaba hotnare haiba pot khara uhanbra haragadi ngasi bo udri hujifok irang se sum chatharaga leibagi matangda adum leiba kari hariba government sigi oibiriba akhoi authorities singna maruena chief minister na su natraga leibiriba kana gumba bureaucrats officers singna su hariba akhoi chathariba keno se crisis se sum chathaningaba leirabra haibagi yam chawba akhoi da chingnaba ma leiba maramdi ai simasu haijage kuki rom side taki su kuki gi kanghu sing sina sigi irang se sum chathan ba se yam pambagi mong ama ui aina akhoi aina phongjari Imphal Times ki paper da nahan phongjagibani akhoi kuki keno gi kuki group sing sina ne moi tok taret na kamain tawge da tham dul pa karor tara se illegal tax oina ne adu plus khongbatle na ko mayam dagi moi group tara muksu moina 60,000 khonggut pa yawi adu khonggut pa yawi tham da mayam du punjal laga 10 crores mukti thamada khonggatli haibagi adugi report ama leiribane madu pura akoina madugi poto insider source dagi makoi dagi tholakpa akoida aingonda akoida bizu kano ina pirakpa adugumba chi ama khaktagi akoina akoi phongi ne ba haibadi 10 crores phangagadi adugi group singduna irang ki sum chathaning bagi pot ama leiye dumadi khange madugi singdo suspension of operation da leiba kangu ne ba why not the government sina hanadagi su hanjan haigraba ka adugi sugi kangu si masida akhoi illegal influx illegal immigrants ki mi wa yarom ne na claim tawrabani hujikti ZRO gi moi gi lucing basi
illegal influx ni kanoni immigrants ni haribani adu nattaba atei atopa mayam amsu yauribani hariba sing sida Manipur government gi stand da makoi gi ceasefire gi kanos moi ga tongnariba suspension of operation do abrogate tawena assembly da bokta kano lobudi ngamaga masigi pose center da masigi pose abrogation tawnanabagi damakta akanba pressure pisan bagi mahutta tongan ba khoi narratives mayam ama thol kanda public se confused thamakanda public ki apun masu confused leirabani na pulen bangaman da mo ma kakta leiba sida yamna khoi di citizen ama oina observer ama oina journalist ama oina khoi yam nungaite sigumba phibam sida laiba se ano politicking tawwa matam su natte aduga swai area matam sida hunnabagi mahutta kano the way forward to adugi kano amakak visible oiba kano amakak moi prepare to biragadi prepare tawraga madugi action line of action du chathe biragadi adaida mai pakpo oigani masai da hairak pasi akhoi di fencing khana bagi si potsi khoi gi border fencing sina kano ni solution amani na moi strategy amani na hairak pasi huji bawda border fencing oire se 9.5 km adu muktani hujik makoina lori bise aduga leiribina 398 kilometers ni masi khabada chahi tara muki mamang de kharak pudu 9.5 muktani ki lori se adugi amuksu masidai sida border fencing ai sida ya border fencing je khaba yarwe ne yelpa kanghu me amadu su yet pam sun yet maram moi gi su argument do dum chumba su yawam be kai gi no da border ai je leje tara ga su magi humanitarian relationship to di kaina ba yadam na madu sangthok changsing gi kaina gi wakhal lom da leram be adubu with a proper permission yam phajana ninthi jana tawba ma laukhalaga tawsu ude FMR gi wafam ne na haraga su madaida akhoi gi lambi ma yatpagi rumji hujik ude ba adugi mahutta Congress to Mare, Kanosing say, Sigi argument to Theodore Redica, why not they go to the Supreme Court? When a Hariba, Kugi, Suga Sanaba, Lupama, the Sukyamba Pesha, 6.7 crore, Pitoki and a Haibagi report, Amasulevani, Adu Su Adum. Canada, the Mayam publicized the Wugi port on a Adugimuta. Why not they go to concern the platform to the court to tell us CP, Susie Boget, the word of the Rahabugi, the Queen of Summit Singing, Assembly the progression to be in a center of Thai and a hiding Manipur and a progression to and a Hariba, Tanzashi the two Mayam Sinata, they want to keep the people in confusion state. Miam say confused the later D, Power Pivam Lai, the Mugi Kudung Sabat and the way I'm like. Adagi makoi di Manipur sigi kan da basu adum man bagi example amana lairiba India gi major cities in da ayamana makoi gi yum leina da basu yaudre haba paw musu dum ta sena koina madu puthora adi adum yam leigre aduna sigumba mayam se sina dum ta khoi sida politicking tongnaraga lei what are the core issue they never care about the core issue because they never wanted to solve this problem aduna so tawba pamdabagi mami ama ubasina core issue da makoi hena thawa yaude people's tea sidai sida confusion state ta thammabanina amaga tokhai leinaraga punjam lobog yadaba film da adugal chatkadaba lambi da chatpa bhawta ngamoidaba film amada leibagi mawong da leiriyena sumaina hambagi oina haijege Tagachari Tamurinku, a dialogue Tamurinku, Dum Lasaka, Tamo, Haiter, Tamuna Tabi, Popular Hive the Zoki, was at Tomsana Zohai with the Zaitarina, as a senior journalism Moina, editor Moina, Karikam Kramba, stepping, Haiter, we put night political leaders in Bazu, civil society, or Bazu, even a media, Quaitigi or Bazu, collectively, Quaising Manipurgi core issues, a person of Puna collectively, Pukalaga. Mayam punna wana minaraga khoi rebuild haita trust rebuild taseng haraga di khoi hojiki core issue je trust line rakta ba community ani gi marakta chokhai rakpa wakhan chokhai rakpa manarakta ba je masi manahan ji bridge ama sem na bagi khoi punna collectively khoi punna ama changsan ba ma mathau tabra haibadagi matang dane ina tamodang janingi je gam sumenga sigi kene panel je khoi gi BJP gi amaga yaw madi nungdi nungai ga dune adu keno live thiba ha ga dra yaw dre anyway Hojiki akoina road map ya kento vibe sida akoina every voice akoina every criticism se akoigi paliba government da tawe ba even though akoisi journalist ojarasu citizen orsu aigi awat apa aigi nungai taba aigi justice pidaba sigi mayam se akoigi luching banena akoi lenga kani na leiriba government sida tawe ba aduna every time lakmatam da karigi damakta kenona akoigi chief minister na masigi kenosi handle to budamana ngamdrabra magi security
ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ यूनिफाइड कमांड का सी मंगमंदगी का फलौनगा लौथोक्रिसी याम थुनगा लौथोक्रिसी इज देयर ए लार्जर गेम प्लान फ्रॉम द सेंटर का हाइबगी पोट अमा अखोइद सुम उबा अगवा थौना याम फरमग्रबा अखोइगी कनोना हंदक सिदैसिदा सीदा चलू सीट तौ नोइन तौ द लाली सु एब्रोग्रेट तौ कायरगा सुगी गेम सिंसे लोइना कोडोन तवगा लोइना मोइद लेरिबा नोंमै सिंदु कनोदा फाजलगा थमु खाय हाइबगी अदुगुंबगी स्टेन गसे अखोइगी याम बोल लोइना करेजेस ओइना लोरकदो होय पॉलिसी दी ओरंबे अदु तरुबदा सोलकदबा अदगी डिप्लोमेटिक पॉलिटिक्स मैम अमदा कायरकदबा मैम अमा लेरंबे अदुना अदुगुंबा थबक सिंदु एक्जेक्टली डायरेक्टली तौरक्तबदी याय तौबदबु मियाम खलाउसे याम वारबिना करिगुंबा थबक खरा माना पाइखत हनिंबगी अखोइदा अपाम लेरी सिंजे खोलाउसे याम लावेबा अखोइना लाउरिसे सु एप्रोग्रेट तोहलु हाइसे क्वाइदगी अहाम खोलाउनेबा मसे करिगिनोबदा सुसिना मरम ओरगा ngasai हाइबिगिबा लिसांगसिना टेक्स लौरइबा खोलइबा मैमसे सी नेशनल हाईवे सिंगसिदा चटपदा मस्वाइदा लौरइबा पोटसिंगसि मखोइना अयाम लौबनी से अखोइना खंगबनी अदुना मस्वाइगी एरियासिदा हंदकी लैरिबा इरांगसिसु मोइना इंस्टिगेट तौरगा मोइगी मखादा अखोइगी मी मैम इंजलगा सेमगलगा अदुगुंबा ओइरंबा याय हाइबगी अदुगी थ्योरी मैमसु पुखनरइनी अदुगा डिस्कशन मैम सिदगी चही अनि फारकदोरबसिदा तौनरिबा डिस्कशन सिदा थोगलइबा कदाइदगी थोलकपनो करीना थोलकपनो हाइबना चिंबा मैम से अदुम खंगबनी प्लस इंडिया की मेनलैंड इंडिया ना मणिपुर सिदा येंगिबा मियेंसु अदाइदे येंग्रबनेबा अखोइ नैनगरे मणिपुर सिबु इंडिया ने के थुगाइबा ngमगदरा हाइबगी चैप्टर मैम नैनगरे वकील मैम यावदना तामो यावना मैम नैनगरे अदाइदा याबा यादबा लै अदगी अखोइ सिदा थोइबा क्राइसिस सिगा म्यांमार थोइसिगा अनिसिगी कैनोसिदा इंडियाना एक तौबा ngमक्तरिरा नत्रगा मणिपुर गवर्नमेंट सि नोइ केम यावगिनु काइना आदगी खुथिलागा तागला अबरा हाइबगी अखोइदा चिंगनबा पोटतो अदुम लेबदुना अदुआगी एरिया दुनेबा अदुदा अखोइना हाइजरिना मदुआगी फिबमदि यौरगदी हुजिक्ति मणिपुर सि कायदे हाइबा सुयारोय अइना चीफ मिनिस्टर की कनोदा खितंग याजनिंग दो पोट अमना आई लेरिगेदी मणिपुर कायरो हाइबदो मा लेरिगेदी मणिपुर कायबो सिम खतंगदी आई मधुगी पोटुमदि क्लैरिफिकेशन तो हनिंगेदी कायबगा मानबो फिबम अमदो लैयेबा मणिपुर लैजे हाइबगो बानी अखोई चुसामपुर चटपा ngamde असोमदा लेरिबा कनोगी कांगुदो अखोइदो लाकपा ngamde कायरगो बनिना अदुगुंबा कनोसे अखोइगी अदु हाइबगी महत्ता अखोइ चंजंगनबा हाना लैगिबा अखोइगी आईडीपी सिंसे सी चप चाबा सिक्योरिटी तौरगा मोइगी लेरिफमदो होय थुगाइगरे मधु कनो हलु यादबदिना थुगाइगदो सिंदुगी कंपेंसेट तौदना खोतना ग्रुप तौरगा अखोइ अदुगुंबगी पॉलिसी अहाबगी ओइना पाइखलनी काइना हाइबदी इंस्टेड ऑफ कंस्ट्रक्टिंग प्रीफेब्रिकेटेड हाउसेस को अदुगी महत्ता लेरिबा लमसिंगसिदा मतिक चाबा सिक्योरिटी जु पैगे लेनो ला अमे लेमनि केनो लेरिसे अखोइ पॉपुलेशन सिगी येंगदी को सिक्योरिटी अमगा मी 30 ga थुंगरिमनेबा यें खोय पाथोक मतमदा अदुगदी सिक्योरिटी सिंदुना फजना ngahallega आईडीपी सिंगसे हाना हंजल हनबा कायना कगिनो दु पेनदबसे अदाइदगी थोलकपनिना अदाई एरिया दु ग थबक ओइनगा खरा पाइखलकपा हौरा अगदी मियामसिदा ओ खोइ गवर्नमेंट से खोइ लीडर से करिगुंबा खरदी खोइगी दमकता खल्लगा तौबिरिदना हाइबगी वाखल्लोन अमा लाकदबा अदुगुंबा पोटसिंगदु तौबसे उरक्तबदुननेबा अदाइदनेबा खोइना खलैसे मणिपुर से नमलौ लौगिबनी हैबसिमा अखोइ मियामगी इंडियाना मर्ज तौबदा सी इलीगल एंड इलिसिट नेना हाइबगी मियामगी अखोइगी रिजोल्यूशन भोग लेग्रबनी मणिपुर से अदुगी मतुंगा मणिपुर से पार्ट सिगी स्टेटस ता थंबगिबगी मरमदु अदुसु करमाइना हाइगे मतमदा Constituent Assembly debate Dr. Ambedkar Masala Manipur City Chaukattaba adudagi keno tawba ngamdaba phajana lengak leiba ngamdaba adunina moigi election tawbase moida chanade haibagi aduga plus communist ki yam kanna kanba from dina namtha da di yaro madu election to hanbe yaro state hut to piraga tawbasi yaro haibagi pot am khaktuda moina semgiba akoigi representatives yauna semgiba yawbhandana semgiba constitution ama oibanina akoigi oiba akoigi khallaga lamdam siga chanaba ama oigi constitution ama semgidabnina akoigi manipur sibu moina karamba film da thamninge haba potche yam toina akoina hangba hori adu daineba adagi mathang lae state root phangbasu ngasai article akoi manipur state root phangdringe mamang manipur keno tawdringe mamang su manipur se thugai ge taromeba kamaina
Manipur se lehelwege toromeba Purvachan Pradesh aina ma sema kanda Manipur se khoi lehendana ba honarame adugi mayokni khoi hizami rabotna khoi adugi mayokta khoi release lubedagi keno tawdana underground tagris aduneba adugi matungi tangkakta 72 da state would people sida khoi da constitution sida akhoi gi mi yaudana semkiba khoi ga chanaba lehausigi khallaga semkitaba constitution oibudu da nauna akhoi gi khanba malaga hapa ise akhoi se kairasnu haiba manba amakak hapchallaga 371 c gi potse hapchallaga thamambase sidai sida clause amatta akhoi myam je punjananabagi clause amatta yaude khaidoknabagi natana aduna tangkak kayada Manipur si thugainaba akhoi gi kaihendanaba puihendanabagi pot ama tasengna honarabra hebase historical keno singse akhoi mathang keno tangkak naina naina matamda masai area da di tasengna moina sigumba plan Manipur si thugaibase plan torobra haina khaleba tanjasida akhoi madai area da pulap changjengdabsida India gi magi geopolitical strategy leiriba adagi Kaladan project ki leiriba adagi Asian National Highway yogadabsi leiriba sidai Burma da thoiba crisis na maram oraga Burma gi film se kari orkani kari orkadori no do khangdabanina makoina akoi sidagi sigi irang sida makoina khut thabasi tharugi no ngai ko Burma se South Asian trade se chawra poni lugis Asia East Asia gi leiriba pot se chawra trillion multi dollar trade ne ko masigi pot se mai pak na hon na koi karigumba strategy kan logni haibagi ngai raga leribra aduna kanogi akoi gi huziki chin gi kangu som da yawi hai sida khut thaba yadaduna leribra haibana chingba wafam mayam ma tholakpa extension tawdaba extension tawdaba adu kano se extend tawi haibagi chi thoktaba su si sum extend tawga lerambagi mong ba lakpa sina akoi da chingna leba akoi gi pochibu karino tawdoi sibu haise masai da neba akoi na state sida leriba lehau sida pokchaba akoi na yam thajana akhoi gi su lusing basu oibiriba koina su yam thajaba lebak sibu yam nuksibani na thajabiba singsina Manipur hana kandaba yade Manipur gi damakta akhoi leptaba yade India government gi moi gi central leadership na makhoi da piraiba makhoi da kano karigumba moi hainingba haijara su akhoi Manipur gi fibam se stable ohendaba yade haina complete kano se magi lakotpam thokko magi kano do thabak to mathau do niti jana tawira agadi haidi as per the constitution of India da tawi haibani ko constitution thugaira tawi haibana te miyam khudima magi matungda ilakane ba hujikta habi gi bududi political party makai punbi wa haibani aina mo haizarina miyam sigi lusingba oina miyam sigi apamba kolaudu da thabak oina pangthok piro akoi khudimak tung injarake haina haiba potuni famdo famiba famsi fajana sizinaraga akoi phibamse lotion bibada mateng yam pangbada achauba khulai ama oina sizinabiraga Manipur da shanti porpase akoi gi khudongja pamba mi khara se khandok biraga moi bisu adum dandi pibiu khudongja ba pa lawriba singdu thude pitare aduga adu mayam da toraga Manipur si akoi gi chahi ani sujelakadorabadina swai area sida wakhan bokti adai da khallakanda shanti pornaba thabak khara lokhatpado visual action khara akhoi da uhan ba khara changi aduma ai smaina thamjege tagatri tamorinku ai ngasi